أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما علمنا أن نحمد، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, yari na isab kitaniyu nakapagbay mata di ha Masjid Zambagora. Ha daira Sambuwangan, ha ngan sin mufti taniyu kalasahan, hi Sheikh Abdul Baqi Abu Bakar, hilaus taniyu in pangadjian dayn ha panafsir atawa kan lilayan sin manga sila mufassirun ha tungud sin kaibanan ayat sin Mahasuchi, Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pataurun taniyu in pupudjihan taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun in pudji taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yadtu kapatut niya. Sumagawa' in magpaidda iban sin makabak karayawan, kamumpaatan, wayruun da dugaing dayn ha biya' kātu'niyu, amu in namudji tudju kaniya. Iban salawat iban salam pa junjungan taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amuna in panghu' taniyu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kahinapusan Nabi piyalahil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi akhir zaman. Dayn ha sabab yan nagsabda in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, بعثت أنا والساعة كهاتين. أو كما قال, in aku laung niya, piyalahil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati niya, piyara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyapagnabi, iban piyapagrasul, in ha antara' ku sin masa ku ini. Sa kaula-ula in maksud, ha antara' sin masa ku ini iban sin hari kiyamat, biya' da kuman hayan. Hati niya, biya' da sin lasu' iban sin tudlu'. Amu yadtu in piyag-isharat sin panghu' taniyu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In lasu' iban sin tudlu' sin kita manusiya', agun da siya nagsibu' in haba' niya. Sa kaula-ula, in ini manunjuki maray' na atawa kan hawpu' na in masa nakapin. Ha biya' sin jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban sin hari kiyamat, biya' da kuman hayan. Ha. Hati niya, hawpu' na. In lilayan sin manga sila ulama tawhid, ha parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أتى أمر الله فلا تستعجلوه. Ini yadtu ayat, dayn ha manga ayat manunjuki ha ilmu' atawa kan pangingat sin Allah subhanahu wa ta'ala, biyaytaan niya kitaniyu in parakala' niya way sibu'. In pakaradjaan sin Allah subhanahu wa ta'ala way sibu' niya. ليس كمثله شيء. Wayruun sibu' sin parakala' dayn na mayan ha jat niya, mahasuchi Allah, maabut pa manga sipat niya, salingkat-lingkat, maabut pa katan pi'il niya, af'al niya, pakaradjaan niya, way sibu'. Manjari, in parakala' hari kiyamat, biyaytaan kita sin Allah subhanahu wa ta'ala, di ha ayat ini, manunjuki tuput isa-isa niya ra in makaingat bang ku'nu in waktu niya. Na bang tarungdungan marayaw in maana atawa in panapsir iban lilayan sin manga ulama, landu' tuud makaadjaib in ayat amu in biyangkil ta ha duun. Bat sabab in maana sin أتى أمر الله, in hati niya, miyabut na laung niya, atawa dimatung na in kiyamat. In pagngānan hari kiyamat, dimatung na. Parahal bang mu biya' pandugahan, duun ha manga pasiyu yaun atawa didtu ha boulevard yadtu, biya' way pa isab baya-baya. Bihan. Misan biya' manga awn waktu, mangata'-ngata' in kuwan bihan, biya' manga laung ta ini uttara satan atawa laung ta habagat, pag-ubus yadtu liminaw na isab. Ubus humunas, tumaub. Ubus yadtu dagat an. Biya' way da isab napinda. Put mayan in parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, tiyubad niya. Tiyubad. أتى أمر الله. Dimatung na in waktu sin hari kiyamat. Ampa siyugpatan. فلا تستعجلوه. Na ayaw kamu maus sin pagdatung niya. Sa kaula-ula, bang ta wala' diyungdungan marayaw in maana sin ayat, sa kaula-ula, wala' pa isab niya maabut. Ubus mayan siyabbut niya, أتى أمر الله, dimatung na in waktu sin hari kiyamat, hati niya miyabut na. Pag-ubus ampa na isab yan, فلا تستعجلوه. Ayaw ra kamu maus sin pagdatung niya. Di' kita papausun. In hati niya, wala' pa isab dimatung. Na bang bukun marayaw in biya' kapaham sin biya' katu' Muslim agad tiyu'-tiyu' magingsil atawa kan makibad in pangatayan ta iban sin aqida ta. Mayta' yaun laung niya biyayta' dimatung na. Sa' ayaw ra kamu maus sin pagdatung niya, hati niya wala' pa dimatung. Bihan sa yan. In jawab muna-muna, subay taniyu ingatun marayaw, in yaun bukun hisiyu-siyu in nagkabtangan. Bukun manga ulama, bukun manga karasulan, bukun manga karasulan iban kanabihan, bukun hisiyu-siyu jin atawa hisiyu-siyu manusiya'. In yaun kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hipu' sin gusi iban mu'jizat. Awn maksud niya. In maksud niya dakula' hati niya. In maksud laung niya, dimatung na in hari kiyamat, ayaw kamu maus, sa' kaula-ula wala' pa miyamabut, in hati niya, in pagdatung iban pagdagpak sin hari kiyamat, wala' nakaguwa' dayn ha pagbaya' sin Allah. Siya isa-isa niya in makaingat sin hakikat sin waktu niya. Siya isa-isa niya in taggantaan. Sumagawa' mayta' biyayta' niya? Hala, ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Didtu sadja kita ha duwa kabtang yadtu. Di' na kita magpahaba' sin amun manga parman yadtu bihan. Oh. Adakala ini di' ta da isab tabiya' yaun gatus tabiya' mararata na kamu, adakala di' ta da isab hikalilay katan. Sa' duun na sadja kita ha duwa kabtang yaun. أتى أمر الله فلا تستعجلوه. Na, dimatung na. Dimatung na, dimagpak na in hari kiyamat. Ayaw ra kamu maus. Hati niya wala' pa dimatung. In maksud, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, in katan pakaradjaan niya, timus na. Timus na. Ubus na. Wayruun kaniya limabay na, past tense. Atawa bang ha bahasa Arab, fi'lul madi. Wayruun ha Allah Subhanahu wa Ta'ala future. Amu in laung niya susungun, way. Buwat malaingkan, subay in aqida ta, aqida Islamiyya, ha tungud sin parakala' yan, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pangingat niya ha katan pakaradjaan, hambuuk da. Di' na magbaruba. Timus na in katan. Sambatan sin manga sila professional, finished product na. Wala' pa miyamabut in waktu niya, asal yadtu na nakakandut. Kiyukuddam sin Mahasuchi Allah. Kiyukuddam, hawnu kiyuddam? Ha lawm sin pangingat niya amun daan. Bukun ka, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha manga sipat niya salingkat-lingkat, al-ilm. Ilmu', pangingat. Hati niya in ilmu' niya atawa kan in pangingat niya, iban sin katan sipat niya, way sibu'. Ikaisa, hikaruwa, wayruun past tense, wayruun future tense. Unu ra, present katan. Allahu Akbar. Masha Allah. Sibu' da in pangingat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kaula-ula, hadir in katan. Way pa in apu' taniyu Adam, iban sin apu' taniyu Hawa. Nakalanding mari atawa kan nakanaug, piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mari pa babaw gumi. Way pa. Asal timus na ha lawm pangingat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mumus na katan. Unu na mayan in jumatu, iban sin katuladjanan sin anak apu' niya. Bukun ka, bihati in akida ta. Way pa in manusiya' di ha babaw gumi. Way pa in apu' taniyu Adam, iban sin apu' taniyu Hawa, nakalanding mari. Asal Naitung na. Ubus na, kiyaingatan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang upama niya, qiyas ma'al fariq. Walillahil masalil a'la. Ha waktu ini, kiyaingatan na asal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang pila in siyulagan sin manusiya', atawa kan manga jamaa, amu in dimungug iban himadir sin seminar ha waktu bihaun. Asal kiyaingatan na. Pila in namilang, pila in simasandig-sandig, pila in namukut, pila isab in limilingkud ha taas niya yaun, biya' sin hambuuk anak yaun, tabiya', gatus tabiya'. Isa-isa niya ra. Asal kiyaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in sipat iban sin kahalan, in siyulagan sin manga sila ma'mum atawa kan jamaa, pag-ubus mayan sambahayang magrib, pila in nag-us-us miyanaw bat sabab awn kadtuun niya, awn hajat niya, pila in nagpabin. Allah. Amu yan in mapatut pagtag-ipunan. Wayruun nakalibun dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala hangsulag unu-unu. Yan ha lawm sin Ayatul Kursi. Allah. Dayn ha sabab yadtu in bariman, subay siya di' masusa. In katan sin jumatu kaymu, in yan ha lawm na sin pangingat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabaya' kaw iban sin di', jumatu siya. Subhanallah. Dayn ha sabab yadtu, hawpu'-hawpu' ayat, nasakup niya in aqida al-Islamiyah. أتى أمر الله فلا تستعجلوه. Hinang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pangupamahan, hinangun matakaddam iban ini laung ta gamut sin aqida, amuna in hari kiyamat. Dimatung na laung niya in hari kiyamat, ayaw ra kamu maus. Hati niya sakaula-ula, yan pa magdaratung. Sakaula-ula, biya' da kita bitan, ha lawm pangingat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ubus na. To be specific, pila in makasud siyulagan sin usug pa lawm sin surga'? Pila in makasud madtu pa surga' Firdaus? Pila in makapa Jannatun Na'im? Allahu Akbar. Naitung na yan, nabista na. Asal kaingatan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manga malaikat, in kanila justification da kuman. Pila isab in makasud madtu pa hangsipak, pa lawm sin api narka' jahannam, wal iyadhu billah. Bang mayan kitaniyu iban sin ahli taniyu piyalayu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pila in taga timpu, pila in wayruun na timpu niya kumakkal na sila ha lawm sin api narka' jahannam. Naitung na asal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' nalipasi, wala' nakalibun. Pila in stranded, yaun ha pagngānan nila Al-A'raf. In Al-A'raf, hambuuk tampat, ha ut sin surga' iban sin narka', in sila pending, biya' katu'. Tumagad sila sin hukuman. Bang pa surga' ka, atawa kan harap pa lawm sin narka'. Hisiyu in manga Ashabul A'raf? Sila yadtu in manga manusiya', in hinang nila, amal nila, nagtabla. 50-50. Hangkan nga sabi yadtu pending sila ha ut. Allahu Akbar. Masha Allah. Dayn ha sabab yadtu in mu'min, di' siya magkasusa. Tayma' niya in katan, jumatu. Ha dum niya iban sin adlaw niya, rijiki niya, manahut, maaslag, mataud, matiyu'. Rida siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bat sabab in yadtu, asal nakalamud na pa tiyakdir sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhasil, bang bihatin dagbus. Ha supaya in manusiya' di' ma-confuse. Laung sin manga kabataan, biya' kaanakan laung niya, biya' diin na ba laung niya, in manga tabiya', gatus tabiya'. Amun manga nagmamaksiyat. Biya' diin na ba in manga tau, amun wala' na mayan nagtatawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sari na sa in manga nag-iibadat, iban ha lawm tawbat. Oh. Na in jawab sin manga sila ulama, kiyawa' in jawab dayn ha lawm sin Qur'an Mahamulya. Yan ha surah, bang aku wala' nalupa, Suratul Qamar. Ha panagnaan sin ayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر. Pangadji' dakula' tuwan. Oh. Bang kaw biya' manga nagtitiplak kahawa biya' iban tii, di' mu kananaman, pagnanam mu, magut na. In lanab sin amun ini, bang kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in diyungdungan mu, iban sin amun laung ta ini piyangadjian mu, kalupahan mu in kahawa mapasu'. Pagnanam mu biya' na tingga' dawa. Allahu Akbar. إنا خلقناه. إنا كل شيء خلقناه بقدر. Allahu Akbar. Ini in kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In aqida ta subay. Biya' sawpama hindum, biyasa ku. Aku sadja in nagsuwara. Aku in namassa. Sumagawa' hisiyu in nagkabtangan, iban nagparman? Allah. Biyasa ku sadja. Di ha pag-alupan niyu, tabiya' yaun gatus tabiya' di ha microphone, atawa kan di ha live sin FB. Ha? Biyasa ku. Iban gimuwa' in suwara ku. Oh. Sumagawa', hisiyu in tagkabtangan yan? Bukun aku. In tagkabtangan Allah. Bat sabab in yan, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. إنا كل شيء خلقناه بقدر. Biyutangan inna. Bat sabab ha ilmu' sin manga sila expert ha bahasa Arab, awn pagngānan laung niya tawkid. Oh. Makajari yadtu biya' manga ini tabiya' yaun tabiya' laung, lallanun na sadja. كل شيء خلقناه بقدر. In katan unu-unu piyapanjari namu' ha gantaan, ha tupungan. Makajari. Igan in inna. Upama niya sadja. Hasha lillah. Tabiya' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay kita magtabiya'. Oh. Pagganay isab in pagkahita manusiya' bang kita lumabay. Tabiya', lumabay kami tabiya'. Na biya' diin na bang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay da isab kita magtabiya'. Labi na bang pa Allah Ta'ala. Hasha lillah. Amu in pagtabiya' pa Allahu Ta'ala, tabiya' tuud. Ya Allah, maapi iban ampun. Bang in ayat laung niya, كل شيء خلقناه بقدر, hati niya in katan unu-unu piyapanjari namu', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha tupungan iban ha ini, ha bistahan, iban ha giyanta', iban tiyakdir. Laung sin Pilipino, bukun ka? Aw tu, laung sin Pilipino, walang labis, walang kulang. كل شيء خلقناه بقدر. In katan unu-unu piyapanjari namu'. In hambuuk tiyap-tiyap hangkan hambuuk yadtu piyapanjari namu'. Ha tupungan, walang labis, walang kulang. Di' kaw makaiyan more or less. Di'. Sakto in katan. Amu in hati sin كل شيء. كل شيء خلقناه بقدر. Na. Sumagawa' bukun biya' hāti in ayat dimatung. Biyutangan inna. إنا كل شيء، إنا كل شيء خلقناه بقدر. Unu in inna? Pasidlaun ta. Sabunnal tuud. Sabunnal tuud biyutangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin manga sila professionals, emphasis. Sabunnal tuud. Walillahil masalul a'la, bang sawpama nagrally, biya' manga nagcampaign, biya' manga politician, ha? Laung niya sawpama, upama niya sadja, walillahil masalul a'la. Laung niya, "I am going to be the president of the Philippines." Upama niya. In aku laung niya mahinang president. Magbidda' iban sin imiyan siya, laung niya, ha? "Indeed, I will be the president of the Philippines." Taga indeed. In hati sin indeed, bunnal tuud. Bang biya' katu', sapahan ku. Ya in Allah Subhanahu wa Ta'ala, imiyan siya, walillahil masalul a'la. Qiyas ma'al fariq. Inna kulla shay'in. Sabunnal tuud in katan unu-unu. Ini hambuuk unu-unu. Ini hambuuk unu-unu. Ini hambuuk unu. Katan sin hambuuk unu-unu. In siyulakan sin buhangin, hambuuk unu-unu yan katan. In bituun in kuwan katan sin manusiya', unu-unu yan katan. Piyapanjari namu' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha tupungan. In pangasubu, unu, lamud didtu piyapanjari in amal ibadat. In pagsambahayang ta lamud didtu. Amun laung niya in katan unu-unu piyapanjari namu' ha tupungan iban ha gantaan, lamud in pagsambahayang ta. Lamud ka in pagdungug ta seminar ini. Lamud ka in pagnasihat ini. In jawab masidla', lamud. Bat sabab in pagnasihat, iban sin panaynghug, iban sin pangdungug, iban sin pag-live ha FB, iban sin microphone, in yan katan, unu-unu yan. Di' siya makaguwa' dayn ha pagnganan unu-unu. Hikaruwa pangasubu, in maksiyat, tabiya', gatus tabiya'. Tabiya' tuud, gatus tabiya', dayn kaniyu katan. In maksiyat sin manusiya'. Iban sin hinang niya tabiya', gatus tabiya', langgal sara'. Iban sin hinang niya amun bukun marayaw ha sara'. Bukun marayaw ha pangatud sin mahadjana'. Bukun marayaw ha pangatud sin agama. Oh. Unu yan, lamud, ha pag-iyan laung niya amun ini ubus na. Tiyakdir na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agad yan ha tupungan. Amun laung niya, إنا كل شيء خلقناه بقدر. In jawab, agad. Allahu Akbar. Subhanallah. Sumagawa' awn lilayan niya. Ha supaya kita makaanib dayn ha pagnganan, amu in makapangannal mangi' pa Allah. Ha supaya katangkisan ta, amu in, ha supaya di' kita makahuna'-huna' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambil makaiyan na kita, "Uy, unfair." Unfair isab yan. Bang biha'tu in katan sin maksiyat sin manga tau yan. Ubus na, kiyasusulat na. Na bang bihan ini tabiya', gatus tabiya' yaun. Wayruun nakapuusan sin amu in magkuwan kita. Oo. Maghalli' atawa kan mag-anib, magkuwan katan, ubus na, kiyasusulat na. Mabaya' kaw iban sin di'. Bang in kiyasulat makapagmaksiyat, makapagmaksiyat da. Bang in kiyasusulat makasambahayang kaw sambahayang magrib, bang dungug seminar, wayruun da ini kuwan, mahinang mu, makarungug kaw. In jawab, tabiya'. In jawab, awn lilayan niya. In hati niya, sin tiyakdir. Subay ta tumalilay marayaw. In hati sin tiyakdir. إنا كل شيء خلقناه بقدر. In hati niya, tiyakdir hati niya, kiyaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katan. Sadja. Sumagawa' bang kaw simambahayang tulus ikhlas. Ikaw in nagdesisyon, laung mu, "Madtu aku pa sambagura." Nagbang na magrib, madtu na aku, ha lawm sin huna-huna mu, desisyon mu yadtu. Tabangan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambil dumatung kaw sumambahayang barjamaah di ha sambagura. Sumagawa' tumtuma, ikaw in nagdesisyon. In decision mu yadtu, wala' pa kaw piyag-anak, kaingatan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adlaw ini May 22. Ha May 22, 6 o'clock and 6 minutes to be accurate. In ikaw mag-decision, pasambagura, sumambahayang Maghrib iban dumungug siminal. Atawa di' na mu siminal bat sabab awn hajat mu. Asal yadtu kaingatan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadja. Sumagawa' wayruun didtu pamusug-musug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' niya kaw piyubus mag-decision. Wala' niya kaw piyubus mag-decision. Baya'-baya' mu in nag-decide. Dayn ha sabab yadtu, pagka baran mu in nag-decision, dihilan kaw sin Allahu Ta'ala tungbas marayaw. Lipat manglipat. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها والله يضاعف لمن يشاء. Hisiyu-siyu laung niya in himinang, atawa kan in nakahinang hambuuk karayawan, tungbasan kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, lipatun makahangpu' in karayawan niya. Sarta' lipatun pa makamataud kan hisiyu-siyu in kabayaan niya, lipatun. Basta di' siya mababa' dayn ha 10, dayn ha 10 or more. Na in more ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun biya' sin amu in bistahan sin manusiya', iban sin katan scientist. Unlimited. Na mayta' tungbasan kaymu, sabab decision mu. In decision mu, piyatudju mu yadtu, piyatudju mu yadtu pa hinang marayaw, in yadtu papagbarakatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magpahala kaw. Adapun, bang in decision sin manusiya', tabiya' laung gatus tabiya'. Laung niya di' na aku madtu. Marayaw pa aku madtu pa amun laung ta, tabiya' gatus tabiya' pa tampat pagmaksiyatan. Asal da laung niya biya' manga ini, kuwan da ini. Biya' mahayang-hayang da ini in bulsa ta ini. Oh. Na kadtuun ta in biya' tampat pagmaksiyatan yaun. Oh. Unu-unu na, maksiyat. Duun na kaminum siya, makahilu. Atawa mamakay siya sin piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala babai. Atawa unu-unu na maksiyat. In yadtu nakasud da isab pa tiyakdir sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, nakasud pa pangingat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakasud, lamud siya ha pangingat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa' hisiyu in nag-decision? Way lamud sin Allahu Ta'ala nag-decision. Baran niya in nag-decide. Hangkan na kita dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala akkal pamikil. Makapini' kita sin marayaw, iban sin bukun. Hati niya, in ilmu' niya di' manudsud didtu. Bang ha bahasa Anggalis, di' mag-interfere. Di' in Allah Subhanahu wa Ta'ala mag-interfere didtu ha decision mu. Except, awn hambuuk waktu, atawa kan awn hambuuk parakala', mag-interfere in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' sin unu? Amuna in hadith sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di' na aku magbasa sin amun matan niya, in maana sin hadith laung niya biya' ini. Wayruun na laung niya, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sarayaw-rayaw amal, sarayaw-rayaw hinang, dayn sin amu in piyawajib ku laung niya ha ipun ku. Hadith qudsi. Amuna yan in sarayaw-rayaw hinang, bang mahinang sin ipun ku, amu in manga parakala' wajib, manga fardu, sambahayang lima waktu, puasa bulan Ramadan, in katan, in katan, di' na aku magtaki-taki, amu in manga wajib yadtu katan, amuna yan laung niya in sarayaw-rayaw. Piyasampay yan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manjari mag-interfere in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manudsud siya. Hati niya parkala' marayaw, sumud siya. Ubus. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل. Masi-masi laung niya in ipun ku yaun. Di' pa mabutta-butta. Bang biya' katu', bukun sadja wajib in hinang niya. Simambahayang pa Isha. Allahu Akbar. Oh. Di' makaguwa' dayn ha masjid. Mabimbang siya sin sambahayang tarawih. Parahal in sambahayang tarawih, ha? In sambahayang tahajjud, In sambahayang witir, in yadtu wala' na piyawajib sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari, makuyag in Allah Subhanahu wa Ta'ala tau yadtu. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل. Masi-masi laung niya in ipun ku, magsusuuk, magsusuuk, magsusuuk. Tudju mari kāku', hati niya parahmat sin Allahu Ta'ala. Di' kita makajari imiyan, magsusuuk, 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 madtu pa jat niya. Di'. Mustahil. Bat sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' siya nasakup sin tampat. Na bang laung, magsusuuk ka madtu, magsusuuk ka madtu, magsusuuk. Sa' kaw laung, awn distance, mag-involve space, no. In aqida sin biya' katu' Muslim marayaw, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangaku bariman marayaw, subay in Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' hikatugila' in parakala' yadtu. Sumagawa' dihilan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha? Tanda'. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. In kami laung niya labi masuuk mawn pa ipun namu'. Hati niya kaniya, dayn sin suuk, sin pais niya iban sin ugat niya tunggal. Parahal in yaun, nagbimisla na, naglamugay. Naglalamud na. Labi masuuk in Allah Subhanahu wa Ta'ala mawn kaymu dayn sin pagsuuk sin ugat mu tunggal tabiya' yaun, iban sin pais mu. Hati niya, cannot be explained further. It cannot be explained further. Di' na makajari yadtu lilayun. Bat sabab simangka' na. Allah. Na, in isab yadtu. Bang in tau makusug magsunnat, qabliyatan ka, atawa ba'diyatan, atawa ini sambahayang pajar. Oh, bat sabab in sambahayang pajar, amun duwa rakaat sunnat. In wajib, amun sambahayang subuh. Oo. Bihan. Laung niya salatul fajar, hati niya duwa rakaat sunnat. Qabliyatan. In subuh, amun subuh. Hangkan na أصلي فرض الصبح. Di' kaw makajari sumambahayang subuh laung mu, أصلي فرض الفجر. Di'. Sunnat in yadtu. Amun duwa rakaat. Di' pa subuh. Na manjari simunnat pa. Oh. Pagguwa' sin mata suga, yadtu na isab. Nagsambahayang na isab duha. Allahu Akbar. In yadtu manga nafila. Magsusuuk, magsusuuk laung niya in ipun ku. Sambil laung niya, magduruhun na in suuk niya mari kāku'. Mag-interfere na siya. Di' na in Allah Subhanahu wa Ta'ala sumud. Oh. حتى أحبه. In laggu' sin kabtangan yaun, malaggu' dayn sin dunya ini katan. Iban sin galaxy, iban sin universe. حتى أحبه. Sahingga laung niya, kumasi na aku kaniya. Sahingga ma-in love na aku ha ipun ku yaun. Allahu Akbar. Hikasipat mu bihayan. قياس مع الفارق. ولله المثل الأعلى. Misan sadja amu in kalasahan kaw ina' mu. Laung niya, "Tuhan, anak, kalasahan ta kaw tuud." Agun-agun mahansul in pangatayan mu sin kuyag. Oh. Tumu'. Tumu' in luha' mu. Nag-graduate laung niya, hinda laung niya, nakapass laung niya board. Tumu'. Allahu Akbar. Biya' diin na bang in Allah Subhanahu wa Ta'ala in maghimumungan. حتى أحبه. Sahingga laung niya, kumasi na aku kaniya. Iban lumasa na aku, iban ma-in love na aku kaniya. Na bang in Allah Subhanahu wa Ta'ala in ma-in love kaymu, way sibu'. Allahu Akbar. Labi dayn sin pagka-in love kaymu sin asawa mu. Labi dayn sin pag-in love kaymu sin murid mu. Labi dayn sin pag-in love sin amun antara sin murid iban sin guru. Bang ikaw idol, Allahu Akbar. Biya' diin na bang Allah Subhanahu wa Ta'ala ini niyan. Laung niya, حتى أحبه. Ampa na siyugpatan, mag-interfere na in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' na kaagpangan baytaan ta kaw. Allahu Akbar. Oh, isab pinatad tu. Uy na, 7:25 na. Kaya na pantama mu, haruwa minita. Oh, mamaid man kita. Mag-interfere in Allah Subhanahu wa Ta'ala. حتى أحبه. فإذا أحببته. Bang laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na-in love na aku kaniya. Kimasi na aku ha ipun ku yaun. Sabab sin hinang niya bukun sadja wajib. Sambil sunnat. Allahu Akbar. Bang upama kunu' magjakat, jakat niya 1000, kadtuan niya 1005 pilak. Ha, hati niya labi yadtu. Sunnat. Ihsan. Bang 1000 na puas sadja siya. Sa' bang niya labi-labihan pa biya' tiyu'-tiyu', baytaan ta kaw, ma-in love na kaymu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Oh. فإذا أحببته. Na. In nagkabtangan ini, Allah. In nagpasampay, Rasulullah. Wayruun pagduwa-ruwa mu. Bang Rasul sallallahu alayhi wasallam in magpasampay, wayruun na pagduwa-ruwa. Bat sabab bukun kawa' dayn ha hawa napsu. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bang laung niya ma-in love na aku ha ipun ku yan, aku na in pangdungug niya. Hati niya, guided na kaw. Oh. Paratungan na kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hukaw. Di' na kaw mabaya' dumungug sin tabiya' gatus tabiya'. Amun laung niya tabiya' gatus tabiya' magmamarites. Oh. Amun biya' mawn pa, adakala mawn pa in pitna. Adakala mawn pa in biya' manga issue, biya' manga kuwan biya' ini. Laung niya hi kuwan niya tu biya' ini. Da laung sab sin hangkatau, amu na sa laung niya. Aku laung niya, biya' nakasakup di', biya' nakarungug di' isab aku. Na, palihalaun na kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به. Aku na laung niya in pangdungug, hipangdungug niya. Hati niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala mag-interfere. Sumud na siya. Laung sin bahasa Tagalog, makialam na siya. Na di' kaw makaiyan, wala' kang paki. Makabusung in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gam man subay kaw magsukul. Biya' kaw sin guided na yaun. Guided missile. Biya', nakalamud na kaw pa amun laung niya, al-muhtadun. Hati niya, nakasud na pa lawm sin hidayat. Guided. وكنت بصره التي يبصر بها. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Iban aku na laung niya in mata niya. Uy, na. Allahu Akbar. Namung in Allah Subhanahu wa Ta'ala bang siya ma-in love na kaymu, siya na in mata mu. Amu in hipangatud mu. Bukun samin. Bukun namin biya' manga hipagbutang madtu pa lawm yadtu. Bukun. Allah na in mahinang pangatud mu. In hati niya, piyapalihala' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in katan sin kababayaan niya, amura in maatud mu. Pahukawun na kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, umatud madtu pa amun piyanglangan niya. Allahu Akbar. Na, sambil pa kahinapusan sin hadis, abangan na lang, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bat sabab hati niya, miyabut na isab in time bihaun, 7:30 to be exact. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini awn pa ini manga hikasugpat taniyu, bang iru sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kasugpatan pa yadtu. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha di' pa kami makatulak madtu pa laung ta harap pa Baitillahil Haram atawa ha harap pa Madinah, insya Allah, mari awn pa hambuuk Sabtu in kitaniyu makapagbay mata magbalik, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na in mahuli dayn didtu, in katan sin manga kabtangan ku amu in gimuwa' dayn kāku', amun kimugdan, in yadtu dayn ha Allah. In katan sin wala' kimugdan, dayn kāku'. Iban dayn ha panasat sin saytan. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Belated Eid al-Fitr al-Mubarak. Bat sabab wala' aku nakasalam kaniyu sin Eid al-Fitr. Iyabutan aku didtu ha dugaing kawman. Oh, mura-murahan, bang mayan kitaniyu salamat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katan. شكرا، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Magsukul.